Oke dok, sudah dok. Iya dong. Oke, kayaknya tadi IG-nya error dok. Jadi dok udah masuk dari Oh, dua-duanya dok. Baik dokter. ya udah deh. Sekarang udah ada Oke, nih, oke. kita Ya dua-duanya udah udah live dong. dok. Oke dokter. Oke dok. Izin dok, tadi kan kita putus ya dok ya. Dok, tadi ada yang bertanya Ya, lagi oke. dok, tapi dia nitip pertanyaan sih dok dari kemarin-kemarin. Sebenarnya apakah kenapa anak-anak dengan saya punya anak, ya kan? Ini Ibu Hidayah, dia nitip pertanyaan. Saya punya anak saya ini dibilang penyakit jantung bocor, tipenya ASD katanya. Eh, Belum dikateter karena berat badannya belum naik-naik, itu dok. Nah, apakah memang penyakit jantung bawaan ini membuat berat badan anak jadi susah naik ya dok? Itu dok pertanyaannya dokter. Jadi memang kan kalau penyakit jantung bawaan ini kan pasti seringnya memang membuat anak apa namanya susah nih naik berat badannya. Karena kan dengan adanya bocor jantung ini kan aliran darah yang ke tubuhnya kan jadi kurang ya dok ya. Terus juga untuk apa namanya untuk metabolisme tubuhnya gitu ya, untuk kebutuhan tubuhnya juga jadi kurang, makanya anaknya susah naik. Ditambah lagi karena anaknya juga misalnya gampang sesak nih, misalnya lagi makan dia nggak bisa banyak, otomatis juga itu bikin dia juga berat badannya susah naik. Nah mungkin juga nih anak ibu nih kondisinya sih kita bilang masih bisa ditunggu dulu lah berat badannya naik gitu ya. Karena kalau untuk tindakan transkateter itu kan kita tadi lewat pembuluh darah besar nih dok. Jadi kan juga dengan alatnya yang besar, perlu juga untuk menghantarkan alatnya yang pembuluh darah cukup besar, makanya dia ada untuk berat badan idealnya berapa. Seperti itu Ada sih dok. untuk tips-tipsnya dok, kira-kira untuk anak-anak yang susah berat badan ini, apakah ada yang harus dikonsumsi ataukah bagaimana dokter? Jadi biasanya kita minum formula khusus ya dok ya. Jadi dia seperti susu, tapi dengan cc yang lebih sedikit, kandungan kalorinya lebih besar. Karena kan tadi anak dengan penyakit jantung bawaan kan susah nih kalau apa namanya, kalau banyak minum, banyak makan dia cepat kenyang gitu ya, atau dia jadi sesak. Nah jadi mungkin itu formula khusus itu. Tapi biasanya memang anaknya kontrol dulu nih ke kita dokter anak, bagian jantung atau ke bagian gizi anak, biar dikasih tahu nih berapa banyak sih minumnya yang agar bisa berat badannya ini Baik naik dokter, terima seperti itu sih kasih dok. atas jawabannya dokter. Dok, ini ada pertanyaan lain tapi dia nggak lewat sini dok. Dia lewat ini saya. Izin menitip pertanyaan untuk dokter Putri. Kalau seandainya, apakah anak-anak dengan penyakit jantung bawaan bisa sembuh sendiri ya? Gitu. Nah jadi kalau untuk penyakit jantung bawaan tadi kita harus lihat juga tipenya yang mana dan ukurannya yang bagaimana. Nah tadi kalau untuk penyakit jantung bawaan nih kayak tadi yang misalnya ASD ukurannya kecil terus juga masih dia awal-awal, nah itu mungkin masih ada kemungkinan dia untuk menutup. Nah, makanya perlu tetap dipantau dan kita evaluasi. Tapi juga harus tahu nih, kalau memang nanti ternyata udah besar, terus bocornya besar, jangan orang tua berharap. Karena sering nih orang tua berobat kampung, minum apa, makan apa. Nah, sedangkan bocor jantungnya nih nggak nutup-nutup, dan anaknya nih keadaannya Baik makin dokter. tambah sesek, seperti itu sih dok. Oke dok, ini dari Ibu Serang Deborah ingin bertanya. Dok, kenapa anak PJB, penyakit jantung bawaan, sering makan atau minumnya tersedak dok? Jadi mungkin ya karena dia tadi seperti kita bilang ya kalau pada penyakit jantung bawaan ini kan dia aliran darah yang ke parunya banyak, terus juga ke tubuhnya jadi agak kurang. Nah anaknya ini kan juga bisa gampang sesak gitu ya, kita bilang gampang capek lah ya, karena kan kebutuhan tubuhnya juga lebih banyak harusnya ya. Nah mungkin karena sesaknya itu yang bikin anaknya gampang tersedak, karena dia rasanya mungkin udah capek tapi masih kita kasihin gitu ya, makannya jadi seperti Baik tersedak, seperti itu dokter. sih dok. Jadi mungkin karena sesak nafas ya dok ya. Jadi sesak nafas, jadi anaknya jadi Iya gampang benar, tersedak gitu ya dok. Kurang lebih seperti itu ya dok ya. Nah untuk sesak nafasnya itu iya benar. kenapa ya dok anak dengan PJB jadi sesak nafas dokter? Tadi kan seperti kita bilang ya, jadi pada anak seperti kita ketahui kan hubungan jantung dan paru itu kan sangat erat ya. Jadi pada penyakit jantung bawaan itu apalagi yang tipe bocor nih, misalnya ada bocor pada biliknya atau serambinya, kan menyebabkan aliran darah ke parunya yang
berlebihan ya dok ya. Seperti kita ketahui kalau aliran darah yang banyak di paru nih gampang nih tumbuh kuman semua. Jadi anaknya nih gampang banget terkena dengan infeksi paru. Nah sering dia sesak, sering dia batuk pilek. Kemudian juga pada anak-anak dengan penyakit jantung bawaan juga biasanya kan daya tahan tubuhnya juga kurang ya dok ya. Makanya nih si anaknya juga mungkin gampang nih dikit-dikit misalnya dia batuk pilek berobat, nanti selang seminggu, 2 minggu, dia kena lagi. Atau misalnya ketularan dari saudaranya, saudaranya udah sembuh, si anak sembuhnya lebih lama. Baik Jadi seperti dokter. itu sih. Baik dokter. Oke dok, untuk ini dari istri Hadadi ingin bertanya untuk kateter dok, syaratnya apa saja ya dok? Berat badan, HB-nya, keadaan flu batuk, apa menghambat juga untuk proses transkateter tersebut? Oke, terima kasih Ma. Jadi memang kan kalau untuk penutupan secara transkateter itu kan kita bilang terjadwal ya dok ya. Jadi memang harus dia dalam kondisinya oke. Jadi memang kita lakukan pemeriksaan lah tadi seperti pemeriksaan darah rutin, kita lihat HB-nya, kadar darah putihnya, kemudian juga kita lihat nih anaknya harus dalam keadaan fit kita bilang ya. Di luar memang dia ada penyakit jantung bawaan. Jangan dalam keadaan misalnya sedang batuk pilek ya kan, karena nanti kan biasanya kan kalau kita lakukan transkateter itu kan anaknya dibius ya, ditidurkan. Nah, kadang juga menggunakan untuk dipakaikan juga dengan selang bantu nafas. Jadi jangan sampai nanti lagi batuk, pilek atau apa terjadi nanti penyempitan pada saat tindakan itu juga nggak bagus karena dia harus terjadwal dan kondisinya oke. Kemudian untuk berat badannya kita lihat nih dia tipe yang mana nih. Misalnya kayak ASD ya, karena dia misalnya bocornya besar, kita perlukan pemakaian alat yang besar, makanya biasanya minimal berat badannya 10 kilo. Tapi misalnya kalau kayak bocornya di bagian biliknya nih, kadang mungkin berat badan di atas 6 kilo, 8 kilo itu sudah bisa kita kerjakan. Sekarang juga sudah semakin berkembang, jadi sudah ada alat yang memang bisa dikerjakan pada anak yang dengan berat badan yang kecil. Ya, jadi misal, tapi kita lihat juga ukurannya sebagaimana. Karena kalau memang dia ukurannya bocornya terlalu besar, tidak memungkinkan secara transkateter, tetap harus dioperasi. Jadi Jadi harus seperti itu sih disesuaikan dok. dengan kondisi pasien juga ya dok. Jadi tipe Iya, dan tipe penyakit jantungnya apa? penyakit jantungnya yang Baik mana dokter, gitu ya. terima kasih dokter. Dok. Ini ada lagi pertanyaan dok dari Ibu Tias Marufieka. Mungkin tadi pertanyaannya yang udah sempat dijawab sih dok. Ciri-ciri anak sakit jantung bawaan itu apa ya? Seperti itu. Mungkin tadi dokter sudah menjawab ya dok ya. Cuman beliau menanyakan lagi, bukankah anak normal pun kalau tertular dengan orang bapil juga akan tertular bapil? Apakah ada perbedaan apa tidak gitu? Mungkin seperti itu dok. Terima kasih. Jadi memang kalau untuk batuk pileknya sih sebenarnya sama ya dengan batuk pilek yang lain. Tapi mungkin ini dia dari segi kekambuhannya atau dari sembuhnya dia lama dan juga biasanya diikuti dengan ya berat badannya susah naik ya. Terus juga mungkin anak kita kok kayaknya lebih gampang capek nih dibandingin anak-anak seumurannya. Nah, mungkin di situ ayah mama papa bisa curiga nih jangan-jangan bukan cuma karena batuk pilek biasa dan mungkin perlu dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Jadi bisa datang ke dokter anak memang untuk memastikan nih apakah memang karena batuk pilek biasa atau karena batuk pilek misalnya karena ada kelainan Oke, dokter, jantung. terima kasih Gitu sih. dok. Oke dok, pertanyaan selanjutnya dok. Ibu Anizaska 05. Dok, anak saya usia 6 bulan dengan VSD, mengkonsumsi kaptopril. Apakah bagaimana membedakan batuk sakit atau batuk efek samping dari obat kaptopril tersebut, dokter? Nah, jadi memang kan seperti kaptopril kan juga efeknya dia merangsang ya, yang ada kita bilang yang S-nya ya, di situ reseptor S-nya. Nah, itu memang juga bisa membuat dia menjadi gampang batuk. Nah, kadang kita bisa mengganti obatnya kalau memang dia batuknya karena kaptopril. Tapi kalau memang dia batuknya karena infeksi paru, biasanya juga kita lihat ada tanda-tanda infeksi. Misalnya nih anaknya ada demam atau memang dia sesak nafasnya. Nah, itu mungkin bukan cuma karena kaptoprilnya, mungkin juga karena ada infeksi paru yang lainnya. Mungkin seperti itu. Untuk infeksi paru itu sendiri dok, ini ada Eski, Ibu Eski menanyakan nih dok, mungkin agak menyinggung ke paru ya dok ya. Untuk membedakan sendiri penyakit paru dan bapil biasa gimana ya dok? Gitu, dok. IG Live dok, IG Live. Oh, Iya dok. Jadi apa namanya? Oh Gimana tadi ini dok? dok, Maaf untuk dok. tadi kan dokter membahas tentang Untuk penyakit silakan. paru.
Nah, ini ada yang bertanya untuk membedakan sendiri dari penyakit paru dan batuk pilek biasa seperti apa ya dok gitu. Mungkin dari gejalanya atau apanya gitu. Nah, jadi tadi kalau ya, dari gejalanya memang ya tadi seperti saya bilang ya, sebenarnya kalau dari segi batuk pileknya sih kayaknya hampir sama ya. Nah, cuma mungkin dia ada gejala lain selain batuk pilek. Ya tadi seperti misalnya anaknya lebih gampang capek, atau misalnya berat badannya susah naik, atau misalnya batuk pileknya nih kok nggak sembuh-sembuh. Udah minum obat, misalnya nih batuk pileknya kadang kan dalam satu keluarga nih ya, abangnya kena batuk pilek, terus juga adik-adiknya kena batuk pilek. Abang-abangnya udah sembuh, kok si adik ini kok nggak sembuh-sembuh, atau nanti udah sembuh tiba-tiba kena lagi dengan gejala-gejala yang lainnya tadi itu. Nah, mungkin kita bisa curiga batuk pileknya ini bukan cuma batuk pilek biasa Baik, karena dok. kelainan paru. Seperti itu sih, dok. Dok, untuk mungkin saya tambahin dok, kalau misalnya mungkin mereka menanyakan misalnya dengan pneumonia gitu dokter. Berarti kan penyakit jantung ini tadi saya dengar dari dokter kan penjelasannya memang lebih mudah juga terkena infeksi paru ya dok ya. Nah itu apakah memang anak-anak dengan penyakit jantung bawaan itu parunya lebih lemah atau bagaimana begitu dok? Jadi memang ini sebenarnya seperti kalau kita bilang seperti lingkaran setan ya dok ya. Jadi memang ya selagi memang tadi seperti kita bilang juga kan hubungan jantung dan paru itu kan memang sangat erat ya dok ya. Jadi kalau memang jantung terganggu, otomatis juga parunya juga bisa terganggu. Nah itu seperti tadi anaknya misalnya gampang jadinya infeksi paru. Nah selagi memang masalah jantungnya ini belum kita tanganin, mungkin nanti sering keluar anaknya itu dengan pneumonia, datang ke rumah sakit, pneumonia berulang, udah diobatin, pulang, tiba-tiba kena lagi pneumonia berulang, atau kadang sampai yang berat perlu alat bantu nafas. Nah itu juga mungkin merupakan salah satu indikasi memang bocor jantungnya harus kita tutup segera, karena kalau enggak ya akan seperti itu terus. Baik Seperti dokter. itu sih dok. Terima kasih dok penjelasannya dok. Jadi intinya karena lingkaran setan tadi ya dok ya. Jadi ya harus segera selesaikan yang Ya penyebab benar. utamanya itu jantungnya ya dok ya. Kurang lebih kayak gitu. Dok ini Iya benar. dok Bapak Tommy Nogi mungkin dia ini bertanya nih dok kalau seandainya untuk memeriksakan tadi apa tuh kandungan untuk memeriksakan dari kandungan kira-kira usia kandungan berapa ya dok? Saya bisa konsultasi mungkin ke feto maternal mungkin dokter. Begitu pertanyaan mungkin dok. Jadi sebaiknya memang di trimester kedua ya. Jadi pada minggu ke-20. Jadi jangan juga masih terlalu kecil, misalnya masih awal-awal kita kan susah nih cari jantungnya juga ya. Atau misalnya udah terlalu tua nih, misalnya udah trimester akhir, itu juga kan seperti kita ketahui lemak ibunya nih udah tebel gitu ya. Makanya kita juga agak susah melakukan fetal echo. Jadi kalau bisa ya di trimester kedua ya, kehamilan minggu ke-20 gitu ya, di atas 20-an itu bisa dilakukan pemeriksaan fetal echocardiografi. Usianya kalau bisa jangan sampai usia udah hamil tua ya dok ya, sebisa mungkin pertengahan hamil. Ya, kalau kecil kan juga mungkin air ketubannya banyak, bayinya masih ngambang-ngambang gitu ya. Nyari jantungnya, nyari bayinya aja susah, apalagi kita sampai Takutnya kalau kecilan juga belum kebentuk ya dok jantungnya ya dok. Iya benar. Dok, ini Iya. pertanyaannya dok. Masih banyak ya dok. Seru sekali mungkin pembahasan kita nih dok. Dok, anak saya PDA sudah dikateter tapi masih sering batuk pilek dari Bu Kena Yudia. Apakah memang sudah dikateter anak dengan PJB itu masih rentan sakit? Baik Mama, jadi sebenarnya harusnya kalau memang kita sudah tutup bocornya ya dan sudah menjadi normal lagi, harusnya sih daya tahan tubuhnya sudah lebih baik ya Maya. Cuma memang kan kadang-kadang nih pada yang PDA nih sudah terjadi pembengkakan jantung gitu ya. Setelah dikateter mungkin pembengkakan jantungnya juga tidak langsung jadi kempes gitu ya, jantungnya jadi normal. Atau memang mungkin juga perlu dilihat gimana nih makan anak mama papa, apakah sudah banyak apa enggak. Takutnya juga harus dipantau nutrisinya udah cukup atau enggak, karena kalau memang nanti berat badannya udah oke, bocornya udah ditutup, harusnya sih dia kondisinya sudah seperti anak normal dan daya tahan tubuhnya sudah seperti anak normal, dan mudah-mudahan sih udah jarang lagi sakit gitu sih mama papa. Berarti emang komprehensif ya dok kalau menangani anak itu ya dok, dengan satu-satu gitu Ya, agak susah. bener, jangan cuma bocornya aja. Jadi misalnya anak kita dulu mungkin waktu dia masih jantung bocor gitu ya, ayah bunda takut nih mau diimunisasi karena anak saya udah sakit jantung. Nah jadi semuanya memang harus dilengkapin, dari pertumbuhannya, perkembangannya, semuanya harus dilengkapin, bukan cuma yang masalah jantung bocornya aja yang Baik dokter, ditangani. dok, ini mungkin saya gabungin beberapa pertanyaannya dok.
Apakah jantung tadi kan udah dijawab ya dok, jantung menutup sendiri tergantung apakah jantung penyakit kebocoran jantung menutup sendiri, sudah mudah menjawab, tergantung ukuran dan tergantung jenisnya, ada yang bisa tutup sendiri. Lalu dia bertanya, anak saya dengan 14 bulan dengan PDA 6,2 mm. Lalu dok, ada lagi yang bertanya dok, Ibu Eski, anak saya dengan VSD cukup besar nih dok, 10 sampai 16 mm usia 9 bulan. Itu perlu operasi apa tidak ya dok? Mungkin ditanya apakah bisa ditranskateter apa tidak dok? Seperti itu mungkin dok. Dan gimana cara naikin BB-nya padahal sudah makan MPASI dan suhu tinggi kalori. Itu dok. Yang pertama tadi dok, PDA 14 bulan 6,2 mm. Yang kedua VSD 9 bulan 10 sampai 16 mm dok. Terima kasih Mama. Jadi memang kalau kita lihat sih tipe jantung bocornya ini ukurannya cukup besar ya. Sebenarnya 2 tipe jantung bocor ini bisa kita tutup secara transkateter. Tapi ini memang tetap kita harus evaluasi nih tipenya. Karena kan untuk tipe PDA sendiri, VSD sendiri kan nanti dia ada tipe-tipenya lagi. Kita lihat dari tipenya yang apakah dia lurus aja PDA-nya atau ada yang bagian sempit. Nah itu karena untuk menentukan apakah memang bisa ditutup secara transkateter atau tidak. Tapi kalau memang nanti misalnya nih anak mama nih yang PDA-nya 6 mili, terus juga berat badan nggak naik, terus bolak-balik diopname, bolak-balik infeksi paru, kalau memang tidak memungkinkan secara transkateter ya mau nggak mau operasi. Cuma memang tetap harus dievaluasi, karena kan kita harus mastiin nih benar-benar dia yang seperti apa. Nah kalau untuk VSD juga tadi, VSD juga tipenya macam-macam mah. Kita lihat juga ukurannya tadi cukup besar, terus berat badan udah otomatis memang pasti agak susah nih naik. Walaupun sekarang tadi juga seperti saya bilang, untuk bayi-bayi kecil kita juga sudah ada alat lagi yang khusus untuk bisa menutup tipe bocornya. Makanya tetap harus dievaluasi. Biasanya tetap kita lakukan dulu kateterisasi jantung, kita nilai di situ. Kalau memang ternyata bisa ditutup secara transkateter, maka akan langsung dilakukan oleh dokter anak penutupan secara transkateter. Iya, dok. Tapi intinya sih harus dievaluasi ya dok. Jadi nggak semuanya bisa semudah itu. Ya, Ukuran segini, jenisnya apa, bisa dioperasi nggak gitu ya dok ya? Karena mungkin lebih kompleks daripada itu. Nah, baik dokter. Dok ini, kita juga harus tahu nanti perawatan post-op-nya gitu ya. Jadi semuanya memang harus benar-benar kita evaluasi. Dok ini saya menggabung banyak pesan yang kita juga. Luar biasa dok. Baik dokter, ini mungkin ada akun dari tetangga dok, akun hipertensi paru. Dia bilang tentang yuk kita screening PJB agar tidak terjadi komplikasi serius dengan hipertensi paru. Lalu ada akun mamah siapa tadi ya, yang bertanya, anak saya sudah terkena komplikasi tekanan paru tinggi dok, karena kelainan jantung AVSD dan memang mudah batuk pilek. Boleh dijelaskan nggak dok kira-kira tekanan paru tinggi itu apa ya dok? Seperti itu dari Ibu Sabar Paihana. Oke, terima kasih, Ma. Jadi kan memang kan seperti kita ketahui tadi kan karena bocor jantungnya menyebabkan aliran darah ke parunya yang meningkat ya daripada yang normal. Harusnya kan satu masuk paru, satu masuk ke seluruh tubuh. Nah, tapi karena ada bocornya ini yang harusnya dia ke tubuh, balik lagi ke paru. Otomatis kan bisa jadi paru menerima darah lebih dari 1 kali lipat, bisa sampai 2 kali lipat. Nah, jadi pada awal itu mungkin paru untuk untuk mengantisipasi nih peningkatan yang berlebih, dia akan meningkatkan tekanannya biar nggak terlalu banyak nih yang masuk darah ke paru. Cuma lama-kelamaan kan paru juga kayak kita bilang kayak capek lah dia menebal. Nah itu yang kita takutkan kalau sudah jadi hipertensi paru yang nanti ujung-ujungnya misal jadi Eisenmenger nih, anaknya malah jadi biru. Saking tingginya alirannya harusnya masih dari paru masih masuk ke jantung kiri, dia masuk ke jantung kanan. Jadi nanti alirannya dari kanan ke kiri. Nah, kalau seperti itu malahan nanti sudah susah nih kalau mau dioperasi. Nah, jadi memang tetap tadi seperti saya bilang tetap harus dievaluasi. Jadi kalau memang misalnya kita masih bisa tunggu, biasanya selain kita kasih obat jantung mengurangi beban kerja jantungnya, kita kasih juga obatan untuk mengurangi hipertensi parunya. Ya, jadi kalau memang udah harus nih, ya memang harus kita operasi. Ya biar aliran darah ke parunya nggak semakin berlebih. Jadi dengan evaluasi tertentu, ya kita berarti akan bekerja sama dengan dokter bedah toras ya dok ya, untuk kedepannya ya dok ya. Sebenarnya kalau penutupannya nih ya, misalnya dia masih yang karena
karena flow-nya itu ya, karena aliran yang berlebih, ya itu tadi mungkin bisa dari transkateter juga bisa. Tapi kalau tipe yang AVSD tadi yang Mama tanya sih, karena kan dia tipe bocornya kompleks ya, di bagian biliknya, di bagian serambinya, terus juga di bagian katupnya juga, itu juga harus, jadi memang harus ke dokter bedah jantung mah kalau tipe yang AVSD tadi. Baik dokter. Lanjut ya dok, masih banyak nih dok. Ibu Ninis mau kodompit. Dok, anak saya 10 bulan ASD dan PDA. Alhamdulillah ASD udah ketutup, tinggal PDA yang 3 mm. Namun belum bisa duduk mandiri dan merangkak dok. Apakah PJB berhubungan dengan perkembangan dokter? Terima kasih mah, tadi kan seperti juga kita bilang ya, pada pasien PJB kan otomatis kan metabolisme tubuhnya kan juga meningkat ya kan, terus juga untuk berat badannya juga sulit naik, otomatis kadang-kadang juga tumbuh kembang si anak nih terganggu. Nah makanya memang mama juga selain berobat ke dokter jantung, biasanya juga kita anjurkan juga untuk kontrol ke dokter tumbuh kembang anak, jadi tetap dapat terstimulasi walaupun di rumah juga mama stimulasi. Nah, jadi nanti ya mudah-mudahan kalau memang dari hasil evaluasinya bisa ditutup, mudah-mudahan nanti tumbuh kembang si adik nih bisa terkejar. Jadi si adik bisa seperti anak normalnya yang tidak ada kelainan jantung bawaan untuk tumbuh kembangnya, seperti itu. Baik dokter. Terima kasih dok atas jawabannya. Oke, sebentar ya dok. Ini saking banyaknya. Saya mohon maaf sebelumnya, nggak mungkin semua pertanyaan kita jawab ya. Jadi kita screening kira-kira mana yang Nanti mungkin bisa DM kalau enggak ya. iya, mungkin masih banyak IG Live yang lain kan bisa tanya di situ ya dok kalau yang bisa terjawab. Mungkin kita screening yang kira-kira Kita masih ada nih kok, karena CHD awareness kayaknya nanti hari Senin juga tetap masih ada. Dia belum dijawab sekarang, mungkin bisa lanjut ke nanti ya. Lalu dok, ini ada pertanyaan dok. Nah ini dok mungkin agak dia ibu ini dokter. Dok, saya baru ketahui Ibu Fatimah dok, Fatimah Zahro, saya punya ketahuan punya kelainan jantung bawaan usia 21, jadi udah dewasa ya dok ya. Diagnosa ASD di bagian katup trikuspid, terdapat lubang. Apakah lubang ini harus ditutup atau bisa obat-obatan saja dok? Nah memang kalau ASD ini setahu saya memang sering tidak terdeteksi sampai usia dewasa ya dok, kebanyakan ya dok ya, apalagi pada wanita ya dok. Iya. Kira-kira dokter bisa menjelaskan dok? Iya, benar. Jadi memang kan seperti ASD nih ya, ini memang paling sering nih, dia kan bocornya itu di bagian serambi jantung gitu ya. Nah jadi memang kan seperti kita ketahui kalau di tekanan di serambi ini kan tidak terlalu tinggi, apalagi kadang tipe bocornya yang mungkin nggak terlalu besar ukurannya. Nah nanti, tapi kan seperti kita ketahui kan aliran darah kan tetap jadi berlebih nih, cuma mungkin dia agak lama-kelamaan gitu ya, makanya sering nanti kalau udah agak usia-usia dewasa lah, kita bilang 20-an. Malah ada pengalaman nih dari temen, dia baru ketahuan setelah hamil anak kedua, ya kan? Padahal waktu anak pertama nggak ada masalah, bisa melahirkan normal. Nah pas anak kedua tiba-tiba kok sering-sering batuk atau apa. Nah jadi kan makin lama kan memang beban kerja jantung ini makin nambah terus. Nah makanya mungkin baru terlihat gejala. Makanya sering ketahuannya pada usia yang sudah besar. Nah tapi ini kalau untuk mama sendiri mungkin memang kita harus pastikan dulu nih ASD-nya nih tipenya yang mana, terus juga ukurannya berapa, dan apakah memang sudah mengganggu aktivitas. Kalau sudah mengganggu aktivitas ya memang harus ditutup nih mah bocornya, jangan dibiarin lama-lama. Seperti tadi kita takut nanti terjadi hipertensi paru. Nah, kalau berlama-lama hipertensi paru, hipertensinya udah berat, nggak bisa ditutup, nah itu kita sudah terlambat lah kita bilang. Seperti itu dok. Jadi harus rajin kontrol ya dok ya. Mungkin kalau misalnya, mungkin kalau udah usia dewasa, mungkin nanti ke dokter kardiologi dewasa. Cuma emang sebenarnya gejala itu ada muncul, cuma mungkin didiamkan oleh anak tersebut gitu ya dok ya. Mungkin karena nggak terlalu berat kali ya, dikirain mungkin ya, apalagi mungkin kalau ibu-ibu nih aktivitasnya kan banyak ya, ngurusin anak, mungkin dikira karena kecapean itu ya, rupanya mungkin ya kita ada penyakit jantung bawaan. Dok, ini izin dong pertanyaan lagi dokter. Mungkin 5 menit lagi kita selesai ya dok, karena sudah 1 jam, nggak kerasa ya dok. Dok, ada anak teman saya kebocoran jantung, kata Ibu Deli ya. Anaknya kurus nggak mau makan, namun katanya tanpa tindakan apapun anaknya membaik dan mulai kembali normal setelah anaknya disunat.
Nah ini kayak agak-agak hoax sih dok. Kira-kira ada hubungannya nggak ya dok? Iya. Sebenarnya sih harusnya nggak ada ya. Yang penting yang pertama dipastikan dulu nih, memang ada bocor jantung atau enggak. Jangan-jangan mungkin dulu nggak mau makan bukan karena bocor jantung. Tetapi mungkin kalau memang ada bocor jantung, dievaluasi ukurannya semana besarnya. Ya mungkin aja memang ya anaknya mau makan, tapi kan bukan solusi juga karena disunat gitu ya. Jangan nanti gara-gara disunat mau makan, nggak datang lagi ke dokter, tiba-tiba datang udah terlambat, udah sesak napas berat, udah bengkak jantungnya, itu malah bahaya. Jadi tetap harus dievaluasi ke dokter ya Maya. Jangan nanti disebarin anak saya disunat langsung oke. Nah, mungkin bukan karena itu. Mungkin ya memang tipenya yang Baik dok. bagaimana seperti itu, Dok. Oke dokter, mungkin beberapa pertanyaan terakhir dok. Ini ada yang bertanya dok. Sebentar, mana itu dia? Ada pertanyaan lumayan bagus soalnya dokter. Ya dok. Ini tentang prematur dok. Jadi anak saya usia 2 bulan saat lahir prematur usia 35 minggu oleh Ibu Dela ya, berat 1,9. Kenapa bisa ketahuan saat usia 2 bulan ya dok? Katanya saat lahir prematur tersebut anaknya itu sehat-sehat aja gitu, belum menunjukkan gejala ataupun menunjukkan adanya ke arah sakit jantung dok. Ini tuh tentang hubungan prematuritas dengan penyakit jantung bawaan tuh ada nggak ya dok? Gitu dokter. Jadi justru memang sebenarnya pada pasien-pasien dengan prematur ya biasanya kita lakukan screening ya. Karena memang pada bayi-bayi prematur kan seperti kita ketahui itu kan untuk sirkulasi parunya, jantungnya apa kan masih belum siap lah kita bilang untuk lahir ya. Jadi kadang itu sering masih ada saluran yang harusnya sudah tertutup tuh ya kayak PDA. Nah pada bayi-bayi prematur itu masih terbuka. Nah cuma ini nih anak mama mungkin kan kadang kan memang tekanan paru tuh masih tinggi ya, makanya pada awal-awal itu anak-anak tuh masih belum menunjukkan gejala penyakit jantung bawaan, masih oke-oke aja. Makanya tetap dari awal kita juga bilang nih kalau bayi lahir nih misalnya pun normal gitu ya, maksudnya normalnya itu nggak ada sesak, nggak ada biru, kita masih belum bisa bilang nih jantungnya normal. Jadi paling kita bilang sampai saat ini sih kesannya normal, tapi tetap harus dievaluasi. Makanya kan sering nih nanti mama papa datang imunisasi, nanti juga dicek ulang lagi. Jadi bukan pas awalnya normal tiba-tiba ada. Karena kalau penyakit jantung bawaan, ya begitu dia lahir memang sudah ada. Cuma ya mungkin pada awal kan belum menunjukkan gejala. Makanya kadang juga orang tua kan karena nggak ada gejala ya juga malas bawa ke dokter gitu ya. Maksudnya akan anak saya oke-oke aja. Nah jadi kadang memang gejala tuh muncul setelah 3 bulan atau setelah 6 bulan. Begitu tekanan paru sudah normal, di situ baru kelihatan nih kalau ada bocor, baru kelihatan terdengar murmur. Itu mungkin dokter, terima kasih dokter. Jadi kadang-kadang pada anak baru lahir gejalanya belum, tadi sudah terbahas juga ya dok, belum kelihatan, namun seiring dengan usia barulah gejala-gejala tersebut muncul perlahan-lahan ya dok ya, seperti itu dokter. Baik dokter, ini ada pertanyaan mungkin yang terakhir ya dok, keterbatasan waktu dan ini mungkin karena galau dok. Jadi dia ke dokter yang pertama dok, didiagnosa dengan double outlet right ventricle, PDA, VSD. Namun akhirnya dia minta second opinion hanya VSD saja. Mungkin ini lebih ke galau sih ya dok. Menurut dokter berat badan juga nggak mau naik dia, katanya gitu. Jadi enaknya gimana ya dok ke depannya? Apakah mencari second opinion lain atau memang gimana sebaiknya gitu dokter? Jadi memang sebaiknya mama papa tuh datang periksanya tuh ke dokter jantung anak ya. Maksudnya memang benar-benar kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut gitu ya. Maksudnya memang kita cek masalah jantungnya itu semuanya kita cek lah ya kan. Karena kalau dilihat nih walaupun dari yang keduanya VSD tapi kan berat badan nggak naik-naik ya. Berarti kan tetap ada masalah jantungnya. Jadi tetap harus datang dan mama papa kalau memang sudah dianjurkan dokter untuk diobatin atau di apa, diikutin. Jangan nanti karena galau kayak kita bilang shopping dokter nih pindah ya. Karena kita masih belum percaya nih, maksudnya masih kayaknya anak saya normal seperti itu. Jadi kalau bisa ya mama papa datang aja ke dokter jantung anak dan dilakukan pemeriksaan dengan komprehensif. Baik dokter. Terima kasih telah jawabannya dok. Dok menurut Anda jam sudah 17.06 dok, sudah 1 jam kita dokter ya. Jadi mungkin kita akhiri ya dok. Sangat menarik sekali pembahasan kita, pertanyaannya pun juga sangat banyak.
mungkin nanti bisa ikuti IG live dari kardiologi IDAI di hari Senin ya dok ya, katanya ya deh. Ya masih ada mungkin Iya, nanti uh, akan dicek kok di sama-sama konsultan yang menjawab, jadi mungkin masih bisa bertanya nanti di situ. Bertanya sebanyak-banyaknya, siapa tahu bisa menjawab kegalauan yang selama ini disimpan di hati ya ayah bunda ya. Saya sangat mohon maaf sekali. pokoknya jangan lupa post deh akun Di kardiologi IDAI follow, karena banyak jangan informasi. lupa itu penting. Banyak informasi, banyak acara menarik untuk yang dokter umum, dokter spesialis anak, banyak acara-acara info tentang kardiologi IDAI ya dok ya, yang mungkin bisa diikuti ke depannya. Nah, Iya benar. mungkin dok ada kata-kata ini dok, yang terakhir dok untuk ayah bunda mengenai topik kita dokter. Jadi memang kan kalau anak kita sakit batuk pilek nih ya tema kita, ya kita harus lihat juga nih selain batuk pilek keluhannya apa nih, ada nggak keluhan lain. Jadi jangan sampai kita kayak memudahkan gitu ya, cuma batuk pilek biasa. Lebih baik kita screening nih, kita cek lebih lanjut, kalau ternyata hasilnya normal, alhamdulillah. Jadi jangan sampai kita datang terlambat, anak kita datang nanti sudah kasusnya terlambat, seperti BPJS itu. juga bisa ya dok ya, banyak rumah sakit yang bisa menerima BPJS ya dok Bisa, sekarang ya. bisa. Kita kan udah banyak jantung anak, dokter spesialis anak juga Iya. sekarang udah banyak nih pelatihannya. Jadi mereka Jadi juga udah aware ya kan jangan Kak? khawatir dengan masalah BPJS, sekarang udah banyak yang bisa mengcover. Baik dokter, terima kasih untuk acara ini. Mungkin dari kesimpulan singkat bahwa penyakit jantung bawaan itu memang dari awal kelahiran kadang-kadang belum bisa terdeteksi atau terscreening dengan baik ya tadi ya dok ya. Namun seiring dengan waktu maka gejalanya akan makin parah sehingga bisa menimbulkan masalah di batuk pilek yang berulang, yang susah sembuh atau gampang kena, atau malah jadi infeksi paru yang seperti bronkopneumonia tadi ya dok ya, yang berulang. Tapi nah, ya jangan ragu untuk segera periksakan ke dokter anak, di mana kalau memang ada gejala-gejala jantung bawaan, nanti dokter anak tersebut akan men-refer atau merujuk lebih lanjut ke dokter kardiologi anak yang lebih mampu. Dan insya Allah sebenarnya kalau tidak telat penyakitnya bisa diobatin ya dok ya, insya Allah ya dok. Iya. Jadi Iya sedini benar. mungkin kalau kita curiga langsung saja ke dokter anak, dan nanti ya, mungkin kalau memang perlu akan langsung dirujuk ke dokter anak kardiologi anak. Mungkin seperti itu. Terima kasih atas perhatiannya. Terima kasih kepada dokter Putri atas waktunya, walaupun di sela-sela acara yang super sibuk masih sempat ada waktu. Kurang lebihnya saya mohon maaf ya dok ya. Saya itu presentasi hari ini dengan baca hamdalah, wabillahi taufiq wal Ya, hidayah. Alhamdulillah, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya dok. Terima kasih ya makasih dok. banyak dokter. Yo, Terima makasih kasih banyak. semuanya. Ya Ya udah dokter. izin live ya.